Ajarkanlah olehmu akan mayat-mayat kan mautakum, mayat ka maté, nyoe tauhid kalau mayat lom. Makna mautakum nyan cit mayat ka maté nyan. Ureueng ka maté nyan makna mauta. Laqqinu, ajarkanlah olehmu, talkinkan olehmu akan mayat-mayat kamu. Nyoe udép na mayat mah. Ha? Maka mayat nyang ka lam kubu, lahat hadis Nabi bunoe. Lam kubu kali tanoh, ipeuduek pudeng sirat bak ulèe, sikap bak aki, bunoe. Talkinkan. Tanyoe lé gob na dalil talkin mayat niku na. Geupeugah lé Nabi, "Laqqinu mautakum." Ajarkanlah olehmu akan mayat-mayat kan mautakum, mayat ka maté. Nyoe tauhid kalau mayat lom. Makna mautakum nyan cit mayat ka maté nyan. Ureueng ka maté nyan makna mauta. Laqqinu, ajarkanlah olehmu, talkinkan olehmu akan mayat-mayat kan mayat kamu. Nyoe udép na mayat mah. Ha? Maka mayat nyang ka lam kubu, lahat hadis Nabi bunoe. Lam kubu kali tanoh, ipeuduek pudeng sirat bak ulèe, sikap bak aki, bunoe. Hai pulan bin pulan, ya kan? Ingat janji gata ketika gata keluar ruh, mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bèk yö hai pulan bin pulan, bèk geuntar, ateueh akan trok dua droe malaikat. Dan sidroe Mungkar, sidroe Nakir, jak tanyong bak gata, jak soal bak gata, "Man rabbuka?" Ya kan? Siapa Tuhan engkau? "Wa ma nabiyuka?" Ya kan? Siapa nabi engkau? "Wa ma dinuka?" Apa agama engkau? Ya kan? Ha, "Wa ma ikhwanuka?" "Ma qiblatuka?" Tanyong mandum nyan. Jawablah dengan lisan yang, wahai pulan-pulan, jawablah dengan lisan yang fasih. "Allahu Rabbi, Allah Tuhanku." Ya kan? Ha, "Muhammadun Nabiyyi, Muhammad." Ya kan? Penuh proses diajarkan. Ha, toh keunan mantong na proses mentalkinkan mayat. Talkin, peurunoe mayat. Ha. Jadi lam saboh riwayat, mayat nyan ketika geuhô tanoh ka jaga. Ma bèk-bèk, ta cit teungoh geuhô tanoh, teungoh geuhô tanoh. Teungoh geuhô tanoh, teungoh tok-tok papeuen keureundah, ya, nyan ka jaga mayat nyan. Geuteupeue tanyoe nyoe. Ha, lam saboh riwayat. Sebab meunoe, ketika meuninggai sidroe-droe ureueng, meunyoe jih nyan ureueng ahli ibadah, ureueng nyang soleh, toh dua droe malaikat jak ba kain kafan dari syurga. Jak ba kain kafan dari syurga nyan, jak cok ruh, jak cabot nyawöng ruh tanyoe ureueng nyang gèt bunoe. Watèe cabot, geucok ruh nyan oleh malaikat Izrail, geujok bak malaikat, ya kan? Ha, Israfil. Dengan malaikat, ya kan? Ha, Jibril, ya? Ha, geucok. Geucok ruh nyan meutamah lam kafan nyang geuba lam syurga bunoe. Maka geupeuék keudeh bak u langèt deh. Ha, lagèe nyan trok bak langèt peurtama, geutanyong oleh penduduk langèt mandum. Malaikat-malaikat nyang na bak langèt peurtama, "Wahai Jibril, ya kan? Wahai Israfil, nyan soe mangat that bèe nyan? Manyèt soe nyan? Jeunazah soe nyan? Soe po ruh nyan?" Ha, geujaweueb malaikat nyoe, "Nyoe ruh si pulan bin pulan." "Oh, nyoe na pernah kamoe deungoe geuceurita lé Allah Taala." Peue Allah ceurita, tanyoe ureueng nyang gèt akhlak nyoe, ureueng saleh nyoe geuceurita bak malaikat banmandum. Bahwa si pulan bin pulan nyoe, nyoe gèt that akhlak jih, nyoe ureueng saleh jih, nyoe lagèe nyoe, segala tingkah laku tanyoe geuceurita bak para malaikat. Oh, nyoe berarti kayém kamoe deungoe ceurita Allah Taala. Nyoe nan nyan. Ha, nyoe ka buka pintoe lé malaikat peurtama, langèt keudua lagèe nyan cit lom. Tanyong lom, "Soe nyan? Ruh soe nyan? Wangi that nyan, harum that bèe. Ha, soe po, soe nyan?" Peugah, "Ruh si pulan bin pulan." Oh, nyoe ka na mandum lagèe nyan ceurita. Na pernah Allah menceritakan bak kamoe tentang kebaikan-kebaikannya. Tiep-tiep langèt malaikat saling bertanya semuanya. Ternyata Allah sudah menceritakan bak penduduk langit dari pertama sampai ketujuh, banmandum nyan ka lheueh geuceritakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Ka lheueh geuceritakan mandum. Ha, jadi sampai akhirnya keudeh bak Lauh Mahfuz. Ha, ideh lah tercatat banmandum, ya kan? Kebaikan-kebaikan ruh tanyoe nyang bunoe, tercatat mandum ideh. Ka habéh catat Illiyin, tercatat ideh mandum bak Illiyin, kemudian baru dikembalikan ruh tanyoe. Watèe geukembalikan ruh tanyoe nyan, nyan keuh teungoh geutanom nyoe. Ha, watèe geukembalikan nyan, nyan keuh teungoh ruh tanoh lam kubu. Ha, watèe nyan keuh watèe teungoh Watèe nyan geukeumbalikan roh tanyoe. Watèe teungoh taroh-roh tanoh lam kubu, ya kan? Nyang watèe nyan keuh ka sadar tanyoe lam kubu. Ha. Berarti nyan keuh lagèe nyan waktu. Ha, roh tanyoe nyoe ahli keubaikan. Ha. Nyan barô troh malaikat, kan? 'Oh ka lheueh geutanom nyan, troh malaikat kiraman katibin. Geutanyoe muphom seulama nyoe kon malaikat Mungkar ngon Nakir, kon. Malaikat kiraman katibin. Malaikat Mungkar ngon Nakir, troh jih nyan, meunyoe lam hadis, lhèe boh langkah geutinggai lé ureueng ba. Teungku geuwoe keudeh geutinggai lhèe boh langkah, tinggai kubu tok, hana lé ureueng, watèe nyan trok malaikat Mungkar ngon Nakir. Lam saboh hadis meunan lhèe boh langkah, hadis nyang laén tujoh boh langkah, kon lhèe boh langkah. Nyan teuseurah teuh. Nyang paleng peugah, tawoe tanyoe tatinggai kubu, tinggai tok, barô trok malaikat dua droe. Ha. Jadi, teungoh nyan, teungoh na tanyoe nyan, toh cit trok malaikat kiraman katib. Peue tugaih nyan? Geupeuncat nyoe, "Hai pulan bin pulan," geutanyoe ureueng gèt. Nyoe, lemah lembut, "Hai pulan bin pulan." Ha? Ha, nyoe, tulông prik kapan, prik. Keupeue? Keu keureutah. Ma keupeue? Tuléh. Oh, jeuet, tuléh. Ha, ma pulpen hana. Ha, culok ujong jaroe nyoe, culok lam babah. Ternyata babah nyoe keu daweuet teuh. Culok tuléh. Tuléh, peue tuléh? Banmandum sejarah kehidupan gata semenjak mulai lheueh balek sampai meninggai. Tuléh mandum. Ka tuléh mandum. Tuléh kehidupan gata banmandum. Ha, nyan keuh teungoh, nyang tatuléh nyan teungoh akan tacok nyoe suratan tanyoe deungon jaroe blah uneuen. Nyang brôk akai lagèe nyan cit, trok malaikat deungon cara kasar. Nyoe tanyoe gèt lemah lembut bunoe. Nyoe nyang kasar. Beudah, beudah, beudah. Peue, tuléh, tuléh, peue tuléh. Ah, cak amal kejahatan. Ha, judi tuléh. Hana pat tuléh. Peue hana pat, peuet ija kapan tu. Ha, lagèe nyan, lagèe nyan. Peuet ija kapan, le peuet ija kapan nyan mandum. Mana pèng, oh, culok lam babah. Ha, kasar dah awak jih. Ha, jadi, kalau peuet tuléh, peue tuléh. Ai, kejahatan kepada ureueng nyan, oh, jih tuléh. Mak kabuk, kabuk aja. Tuléh, kabuk aja, tuléh aja. Ah, payah tuléh dah mandum. Semua sejarah kejahatan yang pernah kita lakukan, na pernah tajek, taganggu gob, na pernah tapoh gob, na pernah tapeungeut gob, na pernah banmandum nyan, nyan tatuléh lé geutanyoe banmandum. Nyan keuh teungoh akan tacok bak jaroe blah ujong cok lam padang mahsyar nyoe. Akan tagantung bak takue tanyoe, ubena catatan tatuléh bunoe, tagantung keudroe bak takue tanyoe. Ah, lheueh tuléh mandum nyan, geutinggai lé teungku bunoe tinggai kata lé ureueng lam bak kubu mandum, baru trok malaikat Mungkar ngon Nakir. Jak tanyong, "Ma rabbuka?" Nyang keujeuet na peumikiran ureueng, nyak bèk ijak malaikat, tabeuet bak kubu. Sebab lam hadis, meunyoe mantong na ureueng na, hana teutinggai lom, hana jok hantu lom malaikat. Sebab lam hadis, apabila ditinggalkan mayat tersebut sendirian, hana ureueng lé, baru trok malaikat. Ya, sejarak tiga langkah atau tujuh langkah, nyan baru trok malaikat. Jadi, beuet teuk ilèe. Selama 7 hari, 7 malam. Hana trok malaikat. Ma malaikat cuma nyang 7 uroe 7 malam. Mulai phôn tanom, mulai nyan teumanyong selama 7 hari, 7 malam. Lôn pike malam phôn manyong keu. Upah jih watèe beuet muzakarah ureueng tu beuet muda ulama Aceh Barat, di Tuak Awe, ya kan? Abah Asnawi Lamno, pimpinan dayah Budi Lamno, lagèe nyan geupeugah lé Abah Asnawi. Berarti lam hadis geupeugah malaikat itu bertanya kepada si mayat tadi selama 7 hari 7 malam. Kiban geutanyong, ata-ata. "Ma rabbuka?" Han jeuet teupeue. Geutanyong lom, "Ma rabbuka?" Soe Tuhan gata? Han jeuet teupeue. Geutanyong lom, "Ma rabbuka?" Soe Tuhan gata? Han jeuet teupeue lom. Lagèe nyan keuh. Sampai 2 uroe 2 malam, baru geujaweueb 3 uroe. Baru geutanyong lé lom. Ka glah bak "Ma rabbuka?" Berarti bangkeuet bak "Ma nabiyuka?" Nah, jadi, watèe glah baru beupindah bak pertanyaan saboh teuk. Berarti meunyoe saboh pertanyaan dalam lheueh, hana lheueh-lheueh bak pertanyaan berarti. Lagèe nyan cara malaikat bertanya dalam kubur. Nah, nyan watèe beuet di Suak Awe, muda, Abah Asnawi, Lamno tukang peumati jih. Nyang bahas mandum. Nah.